tum, tum, cha, tum, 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 cha, tum, tum, cha. Taca, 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 taca. Jejeje. Bienvenidos una vez más a su canal Inglés Pron Alternativa. Ahora lo que vamos a ver es la letra V. La letra V de vaca. Esta letra es muy fácil, así es que van a tener oportunidad de aprenderla rápidamente. Pero antes quisiera darles un consejo. Ok, y seriamente les digo que es muy importante practicar cada uno de los sonidos que no son nuestros. Porque si no los practicamos, pues no los vamos a internalizar. La práctica hace al maestro. Entonces, practiquen 10 minutos diarios, 10, si puedes 20, practica 10 minutos diarios. Cuando tengas más ganas, si quieres practicar 30 minutos, practica 30 minutos. Pero es bien importante la práctica para que vayas haciendo tuyo ese sonido. Bueno, acabado el consejo, por favor, vamos a lo que nos truje, chencha. Ok, lo que tenemos que saber es que hay dos sonidos diferentes. De la B de burro, cuando hablamos de la B de burro, los labios tienen que ser así, y es muy trivial porque prácticamente nosotros hacemos ese sonido. Yo creo que en inglés lo tenemos que exagerar más. Cuando dices bomb, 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 lo tienes que exagerar un poquito más. Cuando dices brave, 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 tienes que exagerarlo, ¿verdad? Entonces yo creo que es más o menos trivial ver el sonido de la B de burro, porque como quiera que sea, nosotros hacemos ya ese sonido. El asunto está en el sonido de la V. Así es, la V de vaca, como antiguamente se le decía la V labiodental, se produce con el labio inferior y los dientes, y además es sonoro. Es sonoro. ¿Qué quiere decir sonoro? Ya lo hemos visto, que produce vibración. Entonces, vamos a practicar como el sonido del celular cuando vibra. Entonces, ese es el sonido que vamos a hacer y que es bien importante porque en general los que hablamos español, y sí venimos en particular de México, tal vez no todos, pero muchos nos olvidamos de cualquiera de las dos pronunciaciones, la pronunciación de la B labial y la pronunciación de la V labiodental. Aquí en el inglés la V es importante. Entonces ya vamos directamente a los ejemplos. Bueno, la primera palabra es very. Yo, si la hablara desde mi español, muy probablemente diría very, very, very. Pero en realidad es very, very, very. Ejercítalo. Very, very. Vamos a ver la siguiente. En medio, ya sabemos que R es ch. Entonces, travel, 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 travel. Oh, ya se escucha más inglés, ¿eh?
travel. Y todavía nos faltan las vocales, pero pronto llegaremos ahí. Travel, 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 travel. Otra palabra muy común es over, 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 over there, over there, over there, over, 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 over. Acuérdense, pueden confundirla con F, over. No, nosotros no tenemos ese problema. No decimos over, decimos over, over, over. La diferencia entre la F y la V es que la V tiene vibración. Es muy importante, esto es bien importante, pronunciar el final de las palabras. He escuchado a muchas personas que hablan español que en lugar de decir save, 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 lo que dicen es say, say, y se comen el save, save. Exageren, ahorita es de exagerar, save, save, save. Move, move, no es move, es move. A montones de personas que he escuchado que dicen move, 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 move. Love, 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 love. A lo mejor hago ese sonidito al final, pero no se tiene que hacer porque se escucha raro, pero es love, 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 love. ¿No? Leave, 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 leave. Give, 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 give. Brave, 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 brave heart. ¿Te acuerdas de esa? Brave heart. Five. Me acuerdo que yo alguna vez, me acuerdo que dije five y otra persona me imitó y dijo five. Y dije, estoy diciendo five, no estoy diciendo five. Entonces, cuidado, cuidado, cuidado. Five, five. Y finalmente, una excepción bien chistosa. Porque ni es O ni es F. Pero ahorita olvidémonos de la vocal. Y esta suena también como V. Entonces, ¿esta cómo se pronuncia? La otra se pronuncia off. Off. ¿Ok? Entonces, esa es la sesión de hoy. Estuvo muy rápida, pero practica conmigo, Sigue esto y vas a ver que vamos a ir mejorando poco a poco. Dale like, coméntame, descubre si hay otras palabras que te interesan y pásatela muy bonito. Taca, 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 taca. ¡Chao!